Igabono nga usiya ito mangana naragenda tase binyura yanda mange mono abantu batamanya bali tole njira kogenda gochia se constituency ya Kitutu Chache South ime ya location ekorokunga hata ono muguse bogeka location ase ekenyorokie irianye ase togo chikotarera familia yamo yo gwetera obokong'u bore obobe mono oinoro mochia stoikire bumongena Faustina Kemunto Meroka meya bogeka wode abana baye batano bari marete ogukumia malieta ni gangorokwa abana simamanyi Meroka ngaire lyanyobogeka nde bumongena Faustina Kemunto mugaka koruku Meroka patro Meroka getwa eto ibori tu abana 10 wamurakia ando munyaruka yamo tugakina boronga twensi kare ika 1987 munyaruka karemara karomoke kare yaika 29 umumuro yoma karemara akabenza furati okuchemsa ndama Meroka uyoretele tunachita kasira na tete familia yae kiyaika 29 mwiso yonda karemara na era Vincent Lewo Meroka moyale lakini ni galense furati ale malete nale ne familia yae abana baye mbarorora abana batatu n'omong'ina yako kucheska kiachi koba 2011 umurokoro kwa Alex Ogata Meroka yokabero magendi Mombasa nere akaba akaremara natigeta abana baye bana no bale omwana okoruku nemweli omwana okoruku kwa Derek Getuba oinere Ezekiel omwana okoruku Emmanuel yokorukwa Nehemaya pamoja na Utuke kiaji koba 2015 umumurokoro kwa Baronge Linda Gai nera karemara nara na abana baye bane nera nware getanda abana baye bana mona agorokwa Ruth Kemunto oyondoro kugenchabe yondoro ku pressing no yonde press bona kurwabwa abantu abamenyero bogima bwemechande mbenge chinyagitali baetire bachire kinasa nosto bachire kore nyagitali bona baka yaikire ebalense frat no lenga kiyo kamenya kwabo abana ambali chi school yoko gonyoro kwaba no lenda gare gasyango ngwe school fees yere egasyango abamura bande mbaro kinaro gutom nane familia ayera mbiale naro gukopio naro nabantu baye naro bamenyetale naro gukonsongo naro nabantu baye no bale tokumanya gocha omundi naro nabantu baye tokumanya gocha Mariamu naro no mulemafu ale igo omong'ina Faustina Kemunto obeire nabantu abange kale marete abantu baye no lere ni gabwate stress nakigwikira abantu baye bale marete bona iga karokoligereri abantu abonsi okonyoro kwaba ni gukorogoke mona abo bale marete nabo monta agosinda nale wikengima nale genti gokoligeteyo ayo ruborongo atemo koligi tori goikera mona genti une chisukuru nigo chikobe gasyango ng'uso kwasomi na kumanya robogima mariogo mbata gitasinya gitari igo tokoligenjere enkong'u mono yobogima obo so gwetera omochando oreiga iga bono inche eye nora chinyombe chichinde nchiro mbarororo chinyombe chomwaga chionsi nochire ande ngwikira bakatuyerana naki ngaki alinga se nyombe ye omong'ina gatana abantu baye bakaremara ata wesi nako tokoligeria ababande nigo bagoche bache nechechereria ororo nakio borero bwagetache soki asa abantu aba mbara bagokonya mbara batari gokonya iga nene etogokwana iga onde bwensi eyora atwaro ogwanje kwayo okuya na bakonyara kobeka ogokonya asa abantu aba iga nene itukeli lya lero ande etwachira asemore esokoliyo ogokonya kana korusimore na bane sirikali irata kuigero gokonya na bego provide abantu aba ase ng'encho omonto ngatemara bakasa konyara bakosinyo Faustina Kemunto Meroka nero lino mogaka bomucho mogaka ne gero ko maritai
batira bameroka nero kunyomete gocha ero nyomete abana bange mbugwate abana barabu mbali nyore 10 mbali ngi 10 barurororo babirigo atigaira bamura 8 kinyirukiri yali nginjira yo nangu banyora babiri kwangu nyora abana babiri nanyore taba balinge bane babiri ali amatuata na safti baronge kirenye arakane wana abo babiri baruro batatu bono aba batigarete abale bono burunge ganarorire aba bensi balinge buya igabana baro kwa banyote bonsi bali buya bakalende nkarora bono bangai bakuru umuntu aku aba kikiari ikwara enda Mombasa kwamenya kwa bege aya bono ena edina alite usi nganza kuyubi kabura nikieke gozi ati tenero liemesa tega abantu bakuru ngwa mwana enero nyate akabalini akabekinya kwali anda atakoye ngedinda kwa enda Mombasa na no akaiko nande wane kara kitugoja ndi nkanyora baba ngakyo koyenye ngana bani wete yo abana babo bonsi kwanyorete mbale merite bono bara mairekera babira abantu abana meire bono iyo ugato karongo yuba anda manakwa mukayuro mwandi kango abantu babo bale marite batano bali ngire ndo ya makaru lakini mukungu nalo bali bara marite babo batano batano bali ande bakinete buyayo akinete buya kiro munda nyomete bama cha kale marayo utawo diri mutana ntiro ndo ko yando mwana okorire ekonde ya yo gorire ukiri kuimukie kosi okorire oeti ono bontere bani mayi mwana no yonde nera gaika pomfo iyo tiesa tikabura tipika nalingi akairana akamumuro mwabana alinko rukujoni olenge Nairobi akagendo joni yakanyana Mombasa ande bawo Mombasa no abo bano bamberete igo abana una babete igo na babando yo maga so kuno wakirangi uyo kurukubarongo mairenda ko nere angai airende bona magora bonaki nje nabungo takangangende airana tiri uchiga igo abana koranga gaga chikukuna dio timbu atinguru gai nando gotu kunyago kana paro go ari no ro gendo nda kororo ne tuli kunyara tingu mani ndri kari nse ya baba abo ntiga okono kora mere ritore mere gati aha unanje nale mere iri wano nore nyumba na kyukuragera ibo nje nabande iga ngota ibunande yo nararia matukatana mama yetugeta yingo begana ingo chigotenne sioro natalire nyane gestanda iga natalire nyasa enkonya gato tabo ntoli kulo natalira na etubune tinga na aruntalirete ono kwibingu na morunze na tira iyo Lero ngotiando ko kuruga iga na tiguikaransa. Timbere buketani gatande kiambera. Kone mbore ngaki ninja agaride kiororie ko ngira bubega. Ekia tu ikana mugondo. Mugondo bona nimbwate chingutu imba akorete yakorede. Njiya. Ntimbwate ngi. Bona ngokora ka kandagera rende. Kandagera aka. Ngokora na begera tiguruaria. Umini bukabo boke andi nawo waro buri mau nikura bege rurimo andi bebo ngobona na bona nkomo wori abamure mumuro kare sakare na mwaye inja uji kunyora ta ko nginyora nje na tabire gakyo kunyora abana bange nandi nyasa ta oyetari nyasa onkorera ta banta abana ya baki
abari nkorera amabera nchike bono na mwanya bantu ekorete ibibura bi nje nabatanga mwanya bantu nere nje bona bambigite kake abantu bamiro kono bakinga kibona abantu abana bagosarikaira Tenatiyo nyasai. Tiyo nyasai. Ile tigabana kora mugiga bana nenchari yachire bana nerera abakokuti. Uno yitari korugorere. Hala iriyo kai onda taje tibamba ne bairo jaria. Mongi no enaro era. Mongi no enaro. Na veze babere. Ay morais, como ina Okay, saranza. Move kanga. Kira bugo. Biasa. Biasa mari tengo kufinse yo meroka. Inje mbia na kine tena wata afya ingingia. Ngai kwa mwaka 80 na mwaka 97. 97 na ndo. Ngai kwa mara ngai una magandi hapo za magorani. Ndini kumpete mbete sai gete hiyo. Kacha ngora. Pakanga wananga aba mara ba kundu. Kwenye kuchire ne nyimbo hiyo. Wani yake mpaka na very sifrat watu nyawe support stay in the ones kana ngwimuki wono tibona ngenda sabe serikali no nye sema yego o support renting nyawe support kanya une ngende ne budi chega rende nda kora ta sumiro rende na bara nkonya yake oyo oranche akara nkonye wono no yo mamenya tena wakungule ngote maso mongone nero kwanda ka ko muchengo ora akora ole teno ya ganda yentwara ari nyomba bono jentani Ani aebono tuigusuka kurwapi ntitingusuka ga pija na kene ngero na mauka taigo korora so na taigo kora magoro taigo kora bona bende gatunga bune umusiwe kume kubotare kwa woti woro na bonda abe kuno sikonza aliga embuyete kurwa bumanyi monte yo kongimoki na be kuntwero na be gutwera wono ukanyoro umuntu ra support yewo wono ndoti ni bwato okongwaro togire wono ngenda tenga oyo ra nje wonkonya na bara nkonya na bo gwakinete buya pima umino bakonyorete kure burunge burunga na renge tubone gete kabiri nkanyora bari mafu wangijere kwaya gukinya kitari ngani maramang kwenda ndara ryo ngora ndande karara na nyole kwerende nkonyara kabesa kakaiga ngora enda bakara trisini mbake vitana abwata byansi no na ko getero soboriro baka chomba na abwake ati bwati no ngoko akangoko kamoga mbwati wetero boriro kwenya kitari nkibaba tebeti mnae bono tutaranda samura abandi bamino bale marete ayinki bago tatinki eshida nere likira bago pimete kera wonjeka nekinya gitari ngizale bande ni mbwato buru wa mauga ono buru unga wono wika bobe ngebe ne chibese na mako ko ruwa wenda na mako yako mubire yani igobono chibese chitoko ruwa kuna boko bwana na bago tete bona bande linga buru yani mbako omuiso yani nata usino muiso wensi iwo wotumika chibese korunga batawa chibese na bugo jwara usumbwa togire na kingo bachibese muri bana okora he arago support ya galende kwa kale kwende to kuna beini film gerende ayona bana batenga aso mutinyi ndagere gutumika 30,000 ekibono ntari kwinyara gutwa togo chitwara ono kadi ya NHF ero no bwate tindanyoro musamari mwe mura support ile nyorende kunyora ko ko nyorende ono okay so no muntu gwakinete buya lakini wekatikabere obale maufu ajire mwanya bantu rochechete businege ndono buroire tuburose family njigatwona abwara tinkumanya sababu tinguma se mwanya bantu ngwa urwa gre family tingonya kumanya sababu
Njibone ngiyote nabeire iga. Tubagirende. Abutingo nyako tago mwanya bantu sene tingo aso wanya sara tingo man. Abana barabu bari ngubwate naende ngaiba ikira kimasomo. Naende usina kiba gosoma. Abana mbwata abana batatu. Ayo mare Grade 7. I think we are getting grade 7. Grade 7. Grade 7. We wondare grade 4. We wondare grade 2. Onolende masoma na mpaka ngosoma bale lakini ende bagosoma kimiuchiza. Abana abonsi mbia bale barabu. Mbia bale. Mbia bale. Bamura abandi bamino abana babo mbale bale maire muna mure marete. Ya. Ondetai ya. Marera nango ku Maria mura genda gete nyoro munda ngonye kwitsa na rualte kurwale miaka ya aidanga miaka na rualte 89 wono njobo ko ngumbwate agi iga nje timbwati ondo kokole nonye bikoru ndagete omundu nyoro mundu angonye nonye kwitsa amaboko na bale njenda mana tumuli mubiro mugi oni ganki o karapara ya oni ga abinde binkwoni ngwala tetoni na nyo nonye pa Atanona makanaro nta mbwate ai sara asa Maria tango kweneria ga meroka haya so korwara kwana no mubundi na kabengi birangi na kobeke birore tinye kali pati mbe itukeli makanaje osombeka mandi kugora kama kamachikabu na nkwanga tukata makomyo kanya gitali nkanyora baganda no bumire mboyo ono bakamabanda na endora akore akorana cha light sitaki tokokoli kabo kwatendie kingi na gatin kwatendie clinic lakini rende naje konyora okugwena ku so okugoro kwako kinanya kusuka ko yali nga 2015 kiya ka wika 2016 nkanyora naja kutumia enyimbo yomote singi njona bete wiki kugoro ko monaro nyagotara ona ko weli ngabanko indo morire singi njo ruriro magora ga machikwanga onse na ande tali maguruka na watu machanda bwa marire gitachi ta ensemble ya somobere na wono na wate uriro wa limonia na wate uri nimbwate uriro bwa Masai nimbwate omuchando bwoko yo amagora ya kuchakere bachu bakanza na wona ona kunandega uri ningenta kuya lakini ndene kiriba batanga ke masaja akaba mara muna kalamere kinde merete no tumyanda marioga lakini ndinde kiroko bwana akurwa bulende imbate family yabana bali bane wenda kairo bakonyi lakini wono bakonyi obo tindanya muntu onkonyi bali school secondary mbali babiri abande mbara igabake yamara grade 6 no yali PP2 oyo no abe secondary naba wategetiro lakini no nyakatema tole na wasoma bali ara mo form 4 chete chikati chikwende chimogo icho chinkwa mbabali basalis chio muna bono era undemba to etera ngorwa era undemba to etera nyama tukande kuruma ngambala katwa haya ono mugambi simbambi yake ono mugambi simbere ora tikaga ndrege getibu nare igo atisi ningenda kuna nje ngenda kuwisi onsukiri uno mugambi bwa yacha getaiga simba atoka ndimo aranyorire na simba na tabagende aranyorire iga address tino oburi na bombe gete ska asengi ndoni linde mugima kangane kasinga karako irwanira ko karona na kairwanira ko litanga
bono to you nkiyegoera ese community yende wega bwiro bonde mbororo munogo ase banta bamino ensema aya mboi nyomba minto koboro na into tukometi at least uno nono kurara na kuimuka tuchandike tasane viranga vitu chandike ese nginjoro kyara na iguna umule kinyomba isana yamo kinyomba isana yamo nyomba ende nere bwato ko munogo ya niye no yo minto yoke bwato boko nanda twabira abantanga batano tugwato mochando uno yani okonyora ine aka mochando kiroso karo mochando ya soete atonyora ina aka mone ga ngaita mwanyoro mumuromo kokote ero kwamire pya kubuguri kunyomba bayo ngonchi aya no yonda nare sumo kwa ndo chimata nere yinkobwat nere bono na banda ata una ninda trist komo okwamana bono ibona abantu abadde after day oboruira bonya kwa ndu kuchiserinde chinguru chiko chiko anda tokokya asa marieta nkoro kwa Alex Ogato Meroka ese family yeto ya mwa Meroka alene ese nyomba yo mongena Pausina Kemunto ncheninjo momura okane ekene oburuiro bwachire korutu ona eninde no buruiro boiga ekene kya mangana na kabero montereba lakini oburuiro bwachire ngora bono bakabongikaransiri kuna moroje bench yega iga nonye no goikaranse kero gyo plastic squeeze na asinyirwe ninde ne family ninde no mukungu na ninde na abana imbata abana bagosoma school akiba bwana yata ndigeri muno yo mwa agosoma Gisi National Polytechnic timbo atinchera oyo ndo no wale school kurkulio tero secondary or form 3 na timbo atinchera lakini ne haro gosaba aki serikali enene ne serikali ye county eyekora uno yo minto simbarati na bali se serikali ejo na wero wishes bali bonsi pika akigendekera kune somo ebo wanja elinde batokonye muna abanyagitari baito ba Kenya basomete na isiko ya Kenya akimwari gocha motoro lenga kitule onye ndiyanya alikana tonya olenchera yokorigera libu turwalibu elinde toligeria abana mbwata na abake akina aro gosaba somo ebo wanja igura kuna na wero wishes kera kune ora kuneke naintwe yaro konya alikana gaki Moko motokonye linto anya gitari. Muna bona gana atumitu je senya gitari ya Kenyatta National Hospital. Njikoro na surgeon. By that time na tebundi ge room ya ina 50. Bona ali rube na baliro. Na bwata na nefe ango chiero. Bona nje na bonkire tega na otore skoga. Na ro sabo somo bo wanja nya sapa konye na nda abaseseni bali gendekera kune linto monya gotokonya. Nonye ne kadi yo wale me ya disability. Ekene na botu wajeto gaicho na baba minto. Lakini no kadi chintura chinyora. Ona into na botore ga ke serikali torora mabere torora mabere nona bangina baito na bakukwa na kere gento muna tolega na botonge marabuko ni dira bwa likara dira bwa ni litera kere ese bench akio ko saba kwa na saba wero wisa sirati tokonye amalieta ne nkuru Thompson Soro umuntu akora mangana human rights aiga muchukisi nse yeli abuli ko kuligana Human Rights Watchdog Organization lero tole asomochi bomongina Pausina Kemunto Meroka asomoga kamarem Patroba Meroka no gukumya sana nga ase familia ye mbaka surrounding ne familia yoka na abantu bakina buya banyora tubuya bono baikire gati kira babera abantu abanene bamanya ko bebirema na nande ngano kurumaga serikali cya kurumaga ticha kaligereiri familia ye none pasali baegwe ngabono mpaka ogete asengenje pasali ye county ama na omwempi werie anyo abeire gakubakonya wano tokoboliga we are requesting the county government of Kisii ekora uno mheshimiwa
oito Governor Simbarati, we are humbly requesting origereri abantu bare marete munabona omochi oyo abantu batano family abantu batano bare marete oyo mopaka agare maraga akwa ando komo sine nchara ya moita abantu amba bwati kende pi nono mongino oyo tabwati kende pi county government ibarorere none chaev pabe bagwakanirwa omugabana obekegenteke kira assembly yetigwe ekiaranki arengo kare lakini chibasa chiare gwetigwa bantambare gokonyo egente kebe officially nga abantu ali babwate disabilities bataikwenyara ngwakaneru bare NHIF elinde bamakwana nyagitari. So we are humbly requesting in echo kana session chirichonspi bari bare well wishers para ache bakonye a family musekorigereri the environment itself can explain ntokonya gukwana mono orocho muntu kagendi none gari ocho muntu kachiro soka paro orosia oendo okora muchengoe oroche omongino oyo ngotara ale ngoburugana nebituma byae bono iganera amagora abeira magatara. So nandi tokobori na kia banyagitari bali baito bali banje tegura konya abantu baje barakora uchunguzi bamanye obumburuire kiobora na we are requesting governor otuma abantu ba ese ekwerende obamanye naki mburuire kiobono bugakara abanyagitari baito kitubwaterende professionals bacha abapima abantu bana oburuire kiobore ase ngencho ntokumana oburuire obora mbori bokwambukera butarambukera gokia abantu abange bare mare mono tutwara amagatara mange ese county yetu ya Kisii is good and prudent na mugavana otume battalion yawe abanyagitari gocha asaya bache bapima abantu abarore eshida nererie yerororo tumanye kumanyana burero no bure bwana charo tumano bure no bwana charo bure